Alhamdulillah. Strike ketiga. Oh, strike ketiga. Oh, popu sedap ya. Popu makan sos plastik sedap ya. Oh, jangan. Alhamdulillah. Popu bangsa plastik lagi. Warna baru. Aku butuh dia ambil. Mencangkuk mencangkuk. Itu dia. Tu dia. Jadi kalau dah lekat mata gini senang je. Tarik. Tu dia. Cabut lalu. Menjadi sos plastik itu kan. Ikan kita yang ketiga. Popu makan sos plastik baru. Warna Bandung.